біздің мына қызыл құмдықтар тәубебайлықтар қошемет бар ма? Енді мен досым сонау Алматыдан ұшып келді, сюрпризіп келіп отыр. Мен досыма да риза болдым, өйткені өзінің шаңырағымда қондырды. Мен ризашылығым бос жерде айтып кетейін ардақты ағайындармен. Тойларыңыз тойлансын, Алматы досым аман болсын, сенің құрметіңе болсын. Тамаша керемет ән. Кеттік ал онда. Қазақтан қалуға да ақжайна. Сіздер құрметті кезде. Нұржан Қыңыр репертуарынан ана туралы жыр.
Мұхағали, Шамшы қалдайға атамыздың әніне жазылған. Әлдер аялым, өзіңе келмесін.
Жан салып ән айтқан Дархан ұлдарыңызға қаттырап құрғыстық.